Hello guys, joto no phai kaham IJ Bru YouTube channel wo. Hing khe tini yo chiha video tui ye ma phai phi ha, nrao bai ang bai malai phi ha. Hing khe taoh ba le video pho no banang mai ya, video pho no snam mai ya ha. Slái ya nuimo khe. Hing khe tini video khe amil no nuh ye buju mai na, tini ni video kaukma le kma ma video tui ma phai phi hing khe. Tini yo khe chung je bo YouTube wo samung tang tongnai rao, kiba le buskang wo tamchu tongnai rao, ba doubt ong tongnai rao, siya ong tongnai rao, bo khe tini yo chiha bo video tui ma phai phi sa ha. YouTube wo samung tangmo le brekhe rang mai phi, views wo de mai phi, like wo de mai phi, subscribe de mai phi, comment wo de mai phi, share khe tini de mai phi, abo siya no ba khe ye tini bo video keha tui ye ma phai se nrao ba khe ye je siya rung ya phung tongnai rao. Bo video no nai tongmo khe phang chim chu du thao ri nai di, nrao khe buju mai nai. Brekhe khe rang mai phi, buktima wo rang mai phi YouTube ni rang le. Abo siya no ba khe tini bo video no nrao phai ong sa ye nai ri ni hing ye bo video tui ma phai se. Poila khe joto bo si tong na, chung rang lanai khe poila khe video skang stao nang ou, video stao pai khe chini nougkha borsa bsing yo 1000 subscribe ka nang ou, 14 watch time complete khe nang ou, being naimo watch time. Abo complete khe pai khe chini monetize khe mai ou. Monetize khe pai khe chini apply khe pai khe boro YouTube ni guidelines, policy maha kroi khe chini boro la sao ye, accept khe sao ye, earning start no ska, earning khe buktui dei, rang khe buktui dei, earning start, income khe buktui dei start no phi hing khe, chung kuno views di pho earning khe mai ya, like di pho earning khe mai ya, subscribe di pho earning khe mai ya, views di pho chung earning khe mai ya, rang income khe mai ya. Chini income le ma tang dei se phai ou chini ads. Chung video keha play khe chini keha video play khe ska, kiba le taoh bai video play ha. Video play ni skang wo chini ads phai ou, 1 minute ba 2 minute ba 3 minute khe phai ou ska. Hi abo ads se rang le earning le start khe ou. Abo earning rang le bro ni phai phi hing khe US ni phai ou. USA ni dollar se ajan 84 chole khe jang khe khawa se. Jan khawa khe 84 se ska. Joto pho sipai tong ou. Hi abo chini chung subscribe pho rang mai ya, views pho rang mai ya. Hi chini abo question pho tong ou, views subscribe le kma jama ni khe bang di, being le saphi hing khe. Views bang khe chini, being nainai bang khe ads pho bang ou ska. Ads bang khe chini earning pho bang ou. Views subscribe ri di chung ma salaimo le. Abo maha chung se chung kuno views pho rang mai ya, like pho no rang mai ya, subscribe pho no mai ya, chung comment pho mai ya, chung rang maimo le only ma tang wo se ads pho mai ou chung, advertise pho se chung mai ou rang le. Ano mi pho haphai nai hing khe chung AdSense account keha khulao nang ou, YouTube tarap tui tong ou, ang hing ye abo khulao pai khe nrao ni 10 dollar ka nang ou, US dollar, 10 dollar ka khe nrao ni AdSense account post office dei phai ou ska. Tei phai pai phi khe nrao ni 100 dollar complete khe pai ya khe nrao ni account no rang haphai. Check tui lanai lamo ong khe bu nrao balu thanng ou, nougkha ta broi, nougkha hapta ksung broi akoi thanng ou, tui se online dei lamo khe GPay, PhonePe dei account number dei lamo khe nougkha hapta ksung ni ba ksung tham ba khe phai ou. Hing khe abo chung tal pai kha mai kha long ya. Kiba le bo tal ni video nung bangma ketham kebroi stao ha. Ketham kebroi stao phi pho nini income 100 dollar complete kai ya khe nini buskang taoh bo December mas ni video stao phi pho nini income bang phi pho no buskang January mas 12 tarik, 13 tarik ya khe nini rang account haphai ya. Ya bo se chung YouTube dei rang lani pho klái mai ya khe chung chakri tang di se. Nini mehnat no se tong ou, nini kosto se tong ou. Nini bisi kosto khemo ruh, kau ni pho chung income khe mai ou. Abo se chini kaukma le, nrao joto pho buju mai na na, bo doubt le clear no nai ma chung ou. Hing khe tini video le bsa no katha ri na takhu rao, khakchang ha video.